i thulu i lakna mun hi a, tua mun hong sim ning in ah, ding khin zo i hih manin ah, Pasian thu i sim ken hong sim ning in ah, dingsak kei ning in ah, ci phot ni in ah. Ahi hang i Lai Siangtho lakna pen, a bulpatna ah, lunghihmawh huai mahmah bang le zong, a tawpna pen ah lungnop huai mahmah tawh tawp hi in ah. Bang hang hiam cih leh, i Lai Siangtho lakna mun pen, Khristian nuntakna a kideih pha mahmahna mun hi. A diakdiak a, nuntakna, baih lo ahihna khawng, lunghihmawh huai ahihna khawng, tuate i mun in ah hong ensak in. Late nambat 73na, Sam 73na hong sim ning in ah, tua ciang, a maban, dena, introduction ahi zong tuate a ban na na nei ni. Israel mi bangin a lungsim siangtho a thutang mite tungah Topa hoih takpi hi. Ahi hangin kei ka hih leh ka khe kisuipuk dektak a, ka khe tau dektak hi. Bang hang hiam cih leh migilote daupaina ka muh ciangin mi kihisakte ka eng hi. Bang hang hiam cih leh amaute in nat velvalna bangmah thuak lo uh a, a pumpi uh cidamin zol hilhial hi. Amaute in midangte bangin haksatna thuak lo uh a, amaute in midangte bangin ginna ngah lo uh hi. Tua ahih ciangin amaute in khainiang bangin kiphatsakna ok uh a, puan bangin ngongtatna silh uh hi. A lungsim panun gitlohna pusuaksak uh a, a ngaihsutna uh ah gitlohna tawh a dimlet hi. Amaute in mi thusim loin elpau uh a, kiletsakna tawh a sucip dingin mi a tawng uh hi. Amaute gensiatna in vantung dong banto a, kiletsakna tawh leitung thugen kawikawi uh hi. Tua ahih ciangin mite in amaute phat uh a, amaute mawhna zong lo uh hi. Amaute in Pasian in bangci thei ding ahi hiam? Sangpenpa in bangci phawk ding ahi hiam ci uh hi. Amaute migilo ahi hi uh hi. A tawntungin nuamtakin om hithiat uh a, amaute a hauhna uh khang semsem zaw lai hi. Ka lungsim siangsak a, ka mawhna ka bawl loh hangin a phattuamna om tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh sun thapai-in gimna ka thuak a, zingsang simin hong kithuhilh hi. Tua bangin thu a gen hi leng, nangma mite tungah a thutak lo ka suak ding hi. Ahi hangin hih thu bangci hiam ci-in ka ngaihsut ciangin, kei a dingin a lunggimhuai mahmah nasepna khat hong suak hi. Pasian biakinn sung ka pai ciangin, hih lai-a kammal, a neu 17na pen ah, a kilet ding danin let ding hi leng, Pasian biakinn sung ka pai, ma dongin ci ding hi a, until cih pen tua, Mikang kam ah until cih pen, a kilim gen nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih den ciang gen ning in ah, Pasian biakinn sungah ka pai ciangin a thutawpna uh ka dong tel hi. Nangmah in amaute munnalna munah na koih takpi a, a sia dingin amaute na tuksak ding hi. Tomno sung amaute kisusia in, lau mahmahna in amaute nilkhia mang ding hi. Amaute pen zana mangmat tawh kibang lel a, na khanlawh ciangin amaute bangci pian hiam ci-in na phawk nawn kei ding hi. Ka lungkhamin ka lungsim hong nat ciangin keimah hai-in bangmah ka thei kei a, nangma mai-ah ganhing tawh ka kibang hi. Ahi hangin nangmah tawh a omkhawm ngitnget ka khut taklamin kei, na khut taklamin, kei na hong len hi. Thulahna tawh keimah nong makaih a, a nung ciangin minthanna munah nong tutpih ding hi. Nang sim lo vantungah kua nei ka hi a, nang sim lo ka deih ding leitungah kuamah om lo hi. Ka lungsim takpi, ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha ding a, ahi hangin Pasian pen ka lungsim hatna le keima a hi tawntung ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tawh a kigamlate kisusia ding a, Nangma tungah a hong khialte na beisak ding hi. Ahi hangin kei a dingin Pasian kianga om, Pasian kianga om ding a hoih ahi hi. Na nasepna khempeuh ka gen theih nadingin Topa ka Pasian ka hong beel hi, ci. Midikpa ahih kei leh Pasian mite buai theihna tawh kisai hih Lai Siangtho pen Asaph i gelh hi a, Asaph tawh kisai i Lai Siangtho ah i et ciangin ah Khang Tangthu nihna a lian 29-na bangah Asaph tawh kisai a kician mahmah in ah ama nuntakna pawlkhat kigelh. David Wong in ah tunai-a laibu gelh pawlkhatte in ah na na sim, Mikang kammal laibu na sim thei uh ahih leh Finishing Well cih leh Beyond Finishing Well cih laibu nih gelh ahi ve. David Wong pen Singapore te hi a, aman ah tua a laigelhna bang gelh hiam cih leh Asaph tangthu gelh. Tua tawh kisai tuni in ah i gen nop kisak ni in ah, tuni nitak lam in ah ei lakah hong kihel thei Kimnu naute lakah a kipat zan in ah Pa Lian in ah amau unau bangzah hiam hong gen a, tuni in ah Karen Ning Lian Cing, Doctor Karen Ning Lian Cing, aman PhD Hong Kong University panin zo in, tua ciangin ah hih lai-ah NUS ah, National University of Singapore ah Sociology Department ah fellow faculty, visiting faculty in ah hong om a, aman kum khat maw na cin ta. Kum khat hi in ah Pasian in phasak leh, ci ni in ah thungetna zong i phawk ding a i deih pen tua assistant professor a ding siau in tua tu kha sung khawng a Pasian in phasak leh tua a ngah suak ding a kilamen na hi a. Amah ei laka hong tat mengmeng loh hangin tuni in ah ei tawh kikhawlkhawm thei ahih manin ah amah ning nang nong ding diam? Kei amau college a kah lai in ah kum khat dektak ama tunga Doctor Jenny Cing Khan Nem, aman ah London panin ah PhD mah zo in ah, amau unau, amau nih tawh kei college a kai tu mun ah na na om khawm in, amah mi thanuam in, ni ning ci ziau ka hi uh a, mi thanuam in, laisiam in, diakin ah a laisiam manin ah scholarship Hong Kong University te pia in, a semte nangawn in ah haza liang a, tua banga hamphatna tang khat ahi a, Pasian it ahih manin ah tuni in eite lakah hong kikhawlkhawm thei a, i lung a dam a, Topa Pasian in ah a maban ah Topa huhna tawh hong lawhcin to ding tua i deihsakna Topa min tawh i muakna zong hisak ni in ah, Pasian mite pen buai ngei kei leh kilawm in ah. Ahi hang Pasian mi i cihte zong buai veve. Laphuakte khawng buai ngei kei leh kilawm in ah, Asaph pen laphuak mi hi. Ama laphuah pen hih Late Sam sungah 12 val om in ah, tua 73 pan 83 tan hiam pen ama laphuah vive mah hi pai. Tua ciang Sam 12-na mah hiam, tua pawlkhat ama a a phuah 12 hiam a kihel ahi a. Amah pen laphuak mi hi a, tua ciangin ah amah pen kamsang zong hi. A maban ah point tam lo kong gen lo om in ah, lawhcinna aman ah bangzah nei hiam cih leh khatna laphuak mi hi ci. Ute naute, no la na phuak ngei ding uh hiam bel thei keng in ah, mi laphuahsa khawng i lungden peuh ciang kisasa thei in ah, Pasian thu a i lungdam ciang zong mi in Pasian ah lungdamna la kisa hi. A taktakin ci leng maw, Pasian piak ngiat la om ei ve. Kei tua khatvei South Korea ah zin in ah, ka pai nading pen address ci ni in ah, tua a kicing a hong piak bel hi uh. Ahi hang Saul a vanleng tual pan ka kumkhiat ciang ka lah leh, na thei hiam ka cih leh, taxi driver pan, "Yes." "Yes," ci ei ciang bang a suak tam maw. A Mangpau dang dong leng la thei mahmah lo. A leisa maw, ensak. "Yes," ci ei ciang a pai pah. Pai, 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 nai khat phial tuang ta. Zong zong mai. Ina, a meter pen pai pai ina dollar a pai ei ciang a dollar 100. US dollar 100 bei khin ta. Kei tuang lai, mu nai lo lai. Tua ciang bel, la ka lungsim ah hong piang pen bang hiam cih leh, Topa hoih hi, Topa lian hi. Lungkham hunin hong hu a maw. Lungkham hunin hong hu a, ama kiangah i thungetnate Topa in hong dawng takpi cih khawng. Tua la ina, banga, ama kianga, Pasian kianga, thungetna zong hi kawm, ka lungsim ah kisa hi. Mi in zong la phuak ina, la phuak ciatciat pawlkhat a pen hong kisaksak lo ina, kuaman zong hong veipih vet lo ina, lai-at loh khawng a kigelh in tua tawh maimang ina, pawlkhat bangin la phuak ina, Jubilee ding la khawng phuak ina, a Jubilee bei ciang a la zong bei kiukiu cih tam mahmah hi. Asaph la pen tuni dong a kisa hi. Bang hanga sa hiam cih leh, midik mi, Pasian it mi ahih hangin, Pasian a zuih sawmna baih lo hi cih thei ahi ve maw. Tua hanga la phuak mi hi, a lawh, mi lawhcing ahih hangin, la phuakna tawh kisai-in, tua ciangin a nihna kamsang hi ci, prophet hi. Aman ah tua Lai Siangtho in ah kamsang cih pen Pasian in ah ama pautang dinga thu a mokte cihna hi. Ama pau ma Pasian in ah aman a aw tawh thu gen nawn lo a, mite tungtawna thu gen ahih manin ah Pasian in thu a mok, Pasian in ama thu a kepsak mi hi. Tua hangin, ama mihihna pen lawhcing mahmah cih loh theih lo. La phuak mi ahih manin lawhcing a, tua mah bangin ah hiah kamsang ahih manin ah lawhcing a. Ute naute, kamsang i cihte khawngin Pasian lungsim thei ahi ve maw. Pasian deihna khawng thei uh. Tua hanga, ama kamsang ahih manin, tua bek hi loin ah a thupi mahmah pa hihna, tua David Wong laibu sim le uh cin, Asaph tangthu saupi kilei ve. Khang, a khang, a khanga Pasian biakna tawh kisai in ah, tua Asaph pen in ah kum 400 lam, a taten kum 400 sung Pasian phawk bek hi loin Pasian la sa. David hun lai-a, David in ah ama mi laka, mi thum a teel laka Asaph teel ahi ve, biakpiakna. A teel laka zong Asaph a pen tua tumging, tattuah, cymbal kicite, tua beel, beel tawh kibang a kitattuah tuate a tum siam hi. La phuak siam hi. Biakna, Levi cite in biakna a makaih ding ciangin ah, hih Asaph in ah biakpiakna tawh kisai makaih ahi ve. Denin ah, praise and worship, biakpiakna nong makaih uh a nuam i sa mahmah. Asaph pen tua banga biakpiakna makai in, David a sih zawh ciangin Solomon biakinnpi a ki-ap ni-in ah Asaph makaihna tawh biakinnpi ki-ap a. Tua zawh ciangin, Rehoboam nuntakna, biakna a om sunsun lai-in ah ama makaihna tawh kibia. Babylon salkai a hong om tak ciang un ah kum 70 sung Pasian phatna biakinnpi a kinutsiat zawh ciangin, kum 70 zawh ciang hong ciah kik uh ciangin ah, i Lai Siangtho en leng biakinn makaih kik pen Asaph hi nawn loin, Asaph i a tute Nehemiah sungah tamveipi kigelh kik ei. Ute naute, tua pen Lai Siangtho siamte in hong kan ciangin kum 400 tawntung Israelte in ah biakinn a Pasian a biakna tawh kisai pen Asaph innkuanpihte, ahih kei leh a tu a tate khang hi ci. Tuni tak hun in ah Pasian it mite in zong haksatna na tuak uh hi. Lawhcing mahmah bang le zong a Lai Siangtho i et tak ciangin a bulah Israel-te tungah Pasian hoih takpi a, lungsim siangtho neite tungah Pasian hoih hi ci. Tua ci khin phet pen a neu nihna ahi hangin ci pah hi deuh mah. Bang hanga ahi hangin ci hiam cih leh a ban en leng maw? Thu thum khawng mah. Ama puk dektakna pen deihgawhna hangin, because of envy. Bang hanga deihgawh hiam cih leh, ahih kei leh, mite nuntakna a et tak ciangin ah, hau mahmah, a ut bang uh a gamta, a ut bang uh a pau, a ut bang uh gen, ahi hanga nawngkaina nei lo. A man ah kei ka kikepkep hangin buai tektek, buai deuhdeuh. Ka lungsim ka siangthosak hangin phattuamna om lo hi leh kilawm. Mite nuntakna ka et ciangin ah tuate eng deihgawh ka hih manin ah ci hi. Ute naute, ko lama Pastor Lal Ngai Sang kici khami mahmah ka neih khat om in ah, aman bang gen hiam cih leh, kha khanlawhna tua Hmar, Falam tawh a pau kinaih mahmah hi. Hmarte sungah kha khanlawhna Pasian in a zat mahmah khat hi. Khalam mi nuntakna ko ka na zahtak mahmah khat hi, Lal Ngai Sang pen. Wales gama thugen dinga sam ahi ve. Mikangten. Amah zong ua Wales ah va pai in ah, tua lai-a Wales pen vanleng tawh va leng loin teembawpi tawh pai in ah, Wales te, seaport maw, teembaw khawlna a tun ciang inn khawng a et leh khan 20, khan 30 khawng om to mawk. A muh cianga aman bang gen hiam cih leh, Topa nong it ka cihcih pen hihte it zaw lecin kilawm. Maw? Kote mah hong it te ka cihcih hi ven, hih gam khawng ka tun ma-in ah. Tun bel hihte it zaw lecin kilawm, hih zahtaka thupha pia na hi ciang ka ci hi ci. No zong, Topa hoih hi, Topa lian hi cih la i sak lai nangawn ah zong maw, mi hauhna, mite cih theihna khawng i muh ciang i lungsim hong la pahpah hi. Tua hanga tuni takin hih Asaph pen khami mahmah ahih hangin bang buaina na na nei hiam cih leh amah kipuk dektak. Ka kipuk hi ci lo in ah, a kipuk dektak ka hi hi ci. No zong kipuk dektak hun na nei uh maw? Mi nuntakna na et ciang hih gu leng, hih hih suk lel leng na cih hun uh a om maw? Nikum in ah December kha in ah i sanggam Falamte tangval no kum 19 mi khat Malay a five star a nasem khat, Singapore pana semte nupi sumbawl mihau khat zin in ah tua five star a tung ahi ve. Tua nupi nu ni thum giak. A ni thum giah zawh cianga sem nupi pen hong ciah kik khin. Tua ei mipa in ah tua nu giahna room pen a siansak dinga va pai in ah, tua banga a siansak leh sofa tua tutphah kikal ah a te kilkel khat mu hi. A tang kilkel khat. Tua tang kilkel pen in ah electric vak tawh tang mawk ahih cianga aman zong bang hi peuhmah hiam ci-a a sawksuk a a lakkhiat leh zungbuh na hi. A zungbuh pen diamond zungbuh na hi maw? In ah aman bang hih hiam cih leh tua diamond zungbuh pen manager pa kiangah va pai vingveng in ah, tua lai room number tua zahna ka suksiatna hih zungbuh mu hi. Tua manager pa in ah bang na ci lai hiam cih leh a hotel neipi pa, a hotel nei taktak pa phone in ah, hih lai naupang pa in ah a suksiatna diamond zungbuh mu in ah, ka khut tungah ngap hi ci hi maw? Hong ngap ahih manin ah tua pen US dollar 19,600 man ahi. 19,600 man zungbuh pen tua tangvalno in a khut a humin Zogam a ciah le zong sawtpi a nek ding ahi. 19,000 cih pen US dollar 19,000 pen hong cihtak mahmah ta hi. Ahi hang tua a piak manin hotel neipa tawh man kizaih ahi ve tua tangvalno pen. A hotel neipa in a man kizaihpih in tua kha a lungdam man zong tua tangvalno pia in, tua cianga Malay taden ah newspaper ah thu kizakna amah hotel neipa le tua a sempa lim hong suah ahi ve. Ken India gam ah na sim kei hi tua. Tua bang ka sim ciang bel kei ka lungdam mahmah hi. A laisai tangvalno hotel khawng a semte a gu simsim ding khawng vive a kimu khol i muh lo ding a hoihsa pah hi maw. Kha veivei Kawlgam pan hi cih mana a guta ding zong hi tuan lo ve. Ci ko. Tua hanga hih lai-a naupang tangvalno pen a hotel neipa in a ama dam sung buang phawk vilvel ding ei. Khat hong gen lai leng. Hiah ka Lai Siangtho sungah zong ama hih tangthu pen nidang lai tangthu hi in a, The Little Orange Boy cih news ah hong kisuah ka lakkhiat hi in a. Bang kigelh hiam cih leh tangvalno khat Mikang gamah nidang lai in a, a zawng pha mahmah inn sungah hong khangkhia hi. A pa si a, a nu pen in a sum le pai zong a thalawhsa tawh a tate sang a kahsak hangin a nek le tak ding kicing zo lo ahih manin hih tangvalno, Hugh kici, pawlkhat ten Hughes zong ci in a, HUGH. Tua pa pen in a, nu aw, ka sep theih khat peuh hong sem ning, ci in a, nitak lam sang tuak cianga aman a lengmaw maw, orange, pawlkhat zuak in a, tua lampi gei-ah bus a paite na nek theih ding, a lei theih dinga aman a tua lengmaw tawh na ding ei. Tua din tak cianga ni khat ni-a suit tawh a kizem pasal khat nawhsa hong kumin, hong kumsuk in a lengmaw lei, a sum zong pia, pai vingveng. Tangvalno in a tua a sum nen kipilak a et cianga diamond na om ei. Diamond om ahih cianga aman zong hih pen sum hi lo cih thei pah. Bek lo, hih pen mantam mahmah ding hi cih thei ahih mana a lengmaw bek koih in a tua suit silhpa delh. A tawpna a phak tak cianga, "Sir, na khawl dih in, dena ka lengmaw nong lei hiam?" a cih leh, "Kong lei hi, a sum hong pe, a sum zong kong pe ve leh," ci. Aman a, "Sir, a sum hong pe mah teh, pu aw, sum hong pe mah teh. A hangin nong piak loh ding zong hong pia hi teh," ci. "Bang hong piak ahi a?" a cih leh, "Hih diamond pen nang a hi ding hi," ci. Tua ciang a mit vak kei ci maw. Tua pa pen in bang ci hiam cih leh, hih banga mi muanhuai maw, hih banga mi muanhuai naupangno kong muh, tuni-in ah ka lungdam lua. Na min kua hiam? Koi ah teng na hiam? ci. Tua ciangah aman ah, a min gen, a tenna mun gen, laitan bangzah na sim hiam ci. Tan kua hiam sim. Kum kik tan 10 na on zawh ciangin ah, kei company nei ka hi in, ka company ah hong sem in ci. A company a sem dingah tua bang mi citak na la bek hi lo in ah, a tangthu a kigelhna bang gen hiam cih leh, a tawpna lamah aman hih ci a ci e. Bang dingah nang hih bangah thuman na hiam a cih ciang, tua Little Hugh pen in ah, kei pen Jesu nungzui ka hi a, Jesu in thuman in hong ci hi ci. Tua ciang kum 14 a phakin ama company ah nasem dingin la a, Tua zawh ciangin ah hong picin ciangin tua company ama a hi ta hi. A hang bel tua company neipa pen hong teek khin ta ahih manin ah hong lei mai in ci. Lei in ah tua hang a lengmaw zuakpa company nei kici hi. Ute naute, a taktakin ah tawmcik zuau gen leng nek mahmah ding cih pen sau tung lo hi. Hih lai-ah Asaph in zong mi banga sum le pai-a haute a ut bangbang uh a gamta a, a gentehna nu le pa kal ah zong a ut bang uh a gamta a, tuate khawng enhuai a sak hun om kha inteh. Tua pen a lungsim ah om hi. A nihna, ama kipuk dektakna pen bangzah in kikem siangtho leng zong phatuam kei ci hi ve maw. No zong na ci ngei uh hia? Khat veivei maw, thuman luat zong phatuam kei cih hun om thei. Citak tengtan leng zong bang phatuamna om a, kuaman la hong ciamteh lo a i cih theih hun om e. Hih pen Asaph buaina khat hi. Asaph nangawn in ah bangzah takin ka lungsim ah Pasian biak ding na hanciam leng zong, zahtak bawl leng zong, mawhna pan tai teitei leng zong bang phatuam ahi a, ka kikep siangtho pen a mawkna hi lo hiam na ci hi. Ute naute, Pasian mi puk dektak i cih tua lai-ah kinga mahmah. Midang en theih mah hi. Ka kikep siangtho zong bang phatuam ahi a, hau tuan lo ing a, ka ci la na veve a maw, ka lai la ong thei lo ing a i cih hun bang om kha thei. No. Fail na fail ngei ding uh hiam? Kei khatvei lai kingei kei ve. Lai a kingei ding a kingaihsun lo bek hi lo. Ko ka lawmpa tawh a ong lo ding, a siam lo ding a kingaihsun ka hih ciang uh a, lai result suak ta ci pai. Tua min, roll number kitakna a first division pan en suk phot zezen. A tung lam pan en suk. Om lo. Second division en om lo. Third division zong en om lo. Tua ciang a ko bang ci lai ci leh, ko pen patau nai lo lai. Kimuang lo mahmah i ciang a, kimuang lo mahmah in a, bang gen ka hi hiam cih leh, a sung a lut ni in a, clerk te kiangah i nambat pen gelhkhial kha hi ngel ding uh hi. Ka va pai uh a ka dot uh leh, tua numei khat in a, ka min uh tawh, ka roll number uh tawh, a roll number pen pen tuisan a na kikual leh, tuate peuhmah a fail na hi ei ve. Ko laihuanna ko gu lo, laibu etteh lo. Pawlkhat bangin a laibu bu nga khawng hong pua. Bu nga khawng hong pua in a, tua banga laihuanna a cingte bangin khat laksak leh, a ip sung pan a dang khat hong lak hi. Phamawh sa vet lo. Khat pa bangin tem zong hong pua lai. A tutphah mai a tem, hih ci-a koih in a, nong lak, nong mat ngam uh leh man un a ci hi. Tuate khawng pass in a, ko a gu lote fail. Bang phatuam a cih theih leh kilawm tak maw? Amau pen zu le sa mah tawh lawm pai in a, ko pen thungetna tawh khasia pian ka hi ve uh a. Pasian khawng i zuih zong bang phatuam a i cih hun om leh kilawm. Zuau i gen loh khawng bang phatuam a i cih hun om leh kilawm. Cihtak khawng bang phatuam a, nu le pa kikal a cihtakna khawng bang phatuam a i cih hun om leh kilawm. Ahi hang ute naute, hih lai-a Asaph pen hih ciang bek a khawl ding hi leh bel, hih mah e cih suk theih pah leh kilawm. Topa Pasian pen mi a en, Jeremiah lian 17na ah bang ci, Topa Pasian in mihing lungtang buk a ci. Tawiteh bangin a buk a teh a, hamphatna pen a man a, Topa in a mi lungsim enpa in a pia hi ci. Tua hangin tuni-in a hih lai-ah kha phattuamna bang om hiam ci e. Tua ciangin ah bitter, embitter ci-in ah Mangkam ah ka lungtang sung na hi ci. Ute naute, hih lungsim nat cih khawng maw, hong at pen bel lei khawng in hong at e. Tem khawng i at hi lo e lungsim i cih. Paunak khat in ah numei lei letmat guk in ah pi guk a sang pasal vak pai zo hi ci. Maw. Bang dinga thu i gen khak, i gen khelh bang ciang i kap ngeungeu hiam cih leh a thu na hi ve. Singkhuah in hong sat lecin, maw, ciangin hong zep lecin nuam zaw inteh cih theih ding zah a zong kigen thei. Tua na i sak pen i pumpi pen temin ki-at kha leng liam in ah, dam kik in a hiang a pawn om in ah. Tua mah banga lungtang nat ciang zong a pawn om ahi. Hih lai-ah Asaph pen a lungsim ah zong tua bitter kha hihna nei hi. Hebru a lian 13na, tua kha cih pen, embitter pen, kha tektek, a et khempeuh a si a mu thei, tua lungtang tan tung ci ve. Mi pen maw, a sia lam in ah na en vanglak leh a vek a a si a kimu thei. Numei khat, a numei sang ka lawmpa tangthu gen leng. Ka lawmpa pen tun Mizo gamah, Mizo Baptist laka a nihna, a lian lam pan nihna hi ta hi. Lai Siangtho sang kah khawng. Khatvei, aman zi, kei tangval lai amah zi le ta nei khin ahih ciangin a lung zong leng, a ci zong bel na. Hong sam. Siavuante kiangah nong paipih kei leh ka ci nang nat lua mahmah hi ci. Ai, pai ni ei. Nitak lam sang tawp ciang a paipih. Khe a pai zo lo ding ka hih ciang mawtaw, seminary maw, Lai Siangtho sang in i mawtaw tawh pai ni ci, tua pai. A mawtaw pan a kum bang ciang a zong kilen ei. Siavuanpa kiangah tu, ko ngakngak in a tua. Siavuanpa in en. Siavuanpa na bang ci hiam cih leh, na ci na kei ci. Na ci na kei. Na lu bel na mah e, maw, na lu bel na mah e na, crossin tang nga khawng, tang khat tun ne lecin, nuam tuam pah in le ci. Aman a, ka ci na lo maw siavuanpa cih leh, na lo ei ve ci. Tua ciang kei kiangah aman bang gen hiam cih leh, i mawtaw pen zong paisak mai uh leh. Maw, mawtaw in zong inn mai-ah ngak hi ve. Sang in mawtaw pen ciahsak. Ko ka nih uh a bazar kai a paisuak. Tena, a khe a zong maw. Mawtaw pan a let kulpa pen. Tun bazar laizang a van lei a pai kei ve. Lungsim nei ve. A lungsim. A lungsim a a cina amah bel a si dinga na kikoih khin e. Tua i ciang a, bang ci ding e, Mizo gam zong mu man nawn lo ding, ka zi ka tate zong mu man nawn lo ding, a cih bang ciang a bel, ka lagam khawng a, a kivui ding a kingaihsun ahi ve. A yang doctor pa in a, na kei teh a cih tak ciang bel, a khe hong pai ta. I lungsim in a, i pumpi sai mahmah. Tuni in zong ute naute hih lai-a, Asaph pen in a, natna ka neih ciangin, lungsim sungah a kha vilvel natna ka neih ciangin ci hi. No zong tua bang na neih hun om in teh. Zatui kha khawng maw, valhsuk a nga bei pah le nina. Lungsim a khat khak le bel, valhsuk ding lah hi thei lo. Siatkiat ding lah hi lo. A omna munah om gega mawk in a, nawngkai mahmah hi. Tuni-in tua bang i neih khak ciangin kipuk dektak hi hang. Tua bang ciangin bang hanga Pasian mi, mi piangthak ka hih hang bang phattuamna hong hiam i cih hun om hi ci. a tawpna dingah a thum mah a gen leng maw. Asaph pen a kipuk dektak. Ok. Tua tek mah ni, ni. Amah bangin lengkip hiam cih leh a neu 17na pen ahi ve. Until cih dena kong gen. Biakinn a Pasian bia dingah ka pai ma dong cih a, tua pen thupi mahmah hi. Tunin zong na lungkiat ni om inteh, kha na kisak ni zong om inteh, bang phatuam hiam, bang phatuam hiam na cih ni tam mahmah inteh. Ahi hangin ah Asaph bangin khosak hiam cih leh biakinn a Pasian bia dinga a lut tak ciangin ah tua in a lenkip hi. Ute naute, min Pasian a muh tak ciang maw, Pasian hoih taka biakna muna i kikhop khak pen kal khat peuhmah kikhom zo hi. Ko ka tapa uh Gin Sian Mung, tun World Vision a sem in ah, Bangalore a, BSW maw, BSW a sin lai in ah, khat vei nitak khat ka kihona uh a bang gen hiam cih, Pa, Nipi ni hi in ah, tuni koi a kikhawm? Kici zel kei ve aw ko ve. Nang tuni Nipi ni ahih ciang nang koi a kikhawm? Pa, tuni maw ka kikhopna pen Youth with a Mission kicite kikhopna va kikhawm. A biakna uh tua praise and worship pen nuam lo mahmah i cianga, a la masa pan kei kap pah ci. Kap pah. La kisa toto in ka khitui tang ngelhngelh hi. A pastor pa in thu minute 30 khawng bek hong gen in, tua zong ka khitui tak lai ci. A tawpna ding la na maw na kei kap lai ci. Tua pen ciah in ah, a ciahna Nagate hostel ah om hi na mah. A lawm Naga tangvalte na a et cianga Daniel Gin Sian Mung ka ci uh hi na. Daniel, what happened? Ci ve ua. Na girlfriend tawh kikhen kha na hiam? Ahih kei leh bang tuak na hiam? A mit san gawp ahih cianga maw, bang ci na hiam ci e. Ken ama kianga ka gen pen, ha, Pasian a dinga i kap theih lai teng dawimangpa a dinga kap lo ding hiam maw? Pasian a dinga i nehno theih lai teng, khitui a tak theih lai teng, mawhna hanga kap lo ding i ciang phamawh kei. Phamawh kei. Pasian a dinga tua kah theih manpha hi ka ci. Khangno amau beka inn luah a teng uh ahih manin ah Pasian a belh ding uh thupi mahmah hi. Tua hanga Asaph pen bangin lenkip hiam cih leh, biakinn a nang bia dinga kong pai ma dong, a haute ka na eng hi. Ka kikep siangtho zong bang phatuam hiam ka na ci kha hi. Bek loin ka lungsim zong nawngkai mahmah hi. Topa, hong lenkip taktak pen nang hi teh a ci. Ute naute, tunin zong Singapore khawnga tengin mi hauhna, mi letna, mi lawhcinna laka teng hi uh teh. Mi in zong lawhcin nadingin ah na khempeuh pia ngam uh. Mi nangawn that ngam a lawhcin sawm mi tam mahmah ding. Pawlkhat bang ama nuntakna kizuak toto in ah lawhcin a sawm tam mahmah. Tua lakah Pasian mah biakna ginatak i neih ding kisam mah. Tua hangin na omna munah nong kikhop theih loh hangin pawlkhat mi in ah nasem zong om hi uh teh. Nong kikhop gige theih loh hangin na omna munmun mah panin Pasian na bia hi. Maw? Topa hih mun pan hong bia hi. An huan kawm mah in na bia hi. Puansawp kawm mah in Pasian i biak ding hi. Brother Lawrence kici pen in ah bang hi hiam cih leh, amah pen Brother Lawrence kici pen 1600 lai-a mi siangtho kigen minthang khat hi. Aman bang hi hiam cih leh, siampi ci ni in ah, priest, monk, Christian monk, Lai Siangtho ei theih dingin Lai Siangtho sin bangah a sin mi 400te an huan a pang ei. Tua 400te an huanin a beel uh sawpin, a kuang uh sawpsakin, an huansakin. Aman bang ci hiam cih leh, Pasian mite ankuang bang ka sawp ciangin, ankuang sawp bekin ka kimu kei hi. Topa nitak an siam maw. Tun zong, a khomun le a lenggah zu dawn dingah kithawi a, tua pen tua a ne bangin ka kituat hi ci. Ute naute, tuni takin ah Pasian biakna inn lut ding, na biakinn ah nang mu dingah kong pai ma dongin nuntakna taktak bang dingah nungta ka hiam cih tel keng. Mawhna bawl dingah nungta hi lo ing a, nang bia dingah nungta ka hih manin, ka nuntakna hang pen nang bia dingah nungta ka hih lam a phawk hing ci. A nihna ah Pasian tawh a kikholhna in amah lenkip hi. Ute naute, lawm hoih khawng a kisapdam. Thu ngen ni hong ci thei khawng maw, a kisapdam. Kei ka nuntakna zong ka zi in ah thu ngen ni, Dimnu in ah thu ngen ni hong cih theih zel pen a phattuam dan cih bek ding hi lo, ka nuntakpih dan. Kei pen in ah thu ngen ni ka cih ciang aman thu ngen ni tam vei hong ci zaw ahih man maw, man zong vitamin pung tampi hong pia hi. Tua pen manpha lua. Hih vai-ah thu ngen ni a kici thei i om pen maw, tua bang nuntakna a tawptawpna na kikholhpihte bang ding na hih man, na kikholhpihte bang ding na hih man, na lawm na kikholhpihte, hih ci a ci hi ve ua, na lawm na kikholhpihte tungtung lo ding hi teh. Tua hangin a sang na ut leh a sang mah kah nuamte tawh kikhawl in ci. Management ten tun zong hih ci a ci hi ve ua, mi lawhcingte tawh kikhawl lecin nang zong a lawhcing ding hi mai ci hi ve tun. Kei tawh management ah, laihilh khat a pang ka hih manin ah, mi lawhcing na ut leh a lawhcingte tawh kikhawl lecin nang zong lawhcing mai ding ci. Ute naute, tua hanga Topa thei mite khawng tawh kikholh kha. Topa thei mi bek hi lo, Pasian mite kiang khawngah thu hong ngetsak in i cih kha khawng manpha hi. Kilem in kilem khol kei le zong maw, thu hong ngetsak in i cih pen. Tua ko ka tapa uh gen kik leng, thu ka ngetpihpih Sia Thang Za Khen kici khat, amah zong Bangalore va zin, Zomi Christian Fellowship ah thu va gen. A gen zawh ciangah tua Gin Sian Mung pen in ah inn mai-ah na ngak bel hi ding in ah, Pu, thu hong ngetsak ko hong ci vat ci. A gei-ah kikai phei in ah thu ka kingetsak uh ci. Ken nidang pastor khat, kei sang, private sang sia sem ka ciangah, BA ka sim kawma, PU ka sim kawma, pre-university ka sim kawma, private sang sia sem ka ciangah, cycle tawh Pasian mi khat pua a inn ciah ding mawtaw ngak ka muh ciangah, ken nusia lo ding ci. A nungah, ka nungah tuangsak pua. A khua uh pen gamla ei ve. Aman ah, khua mial ding hi ta, hih tan hong pua in ci. Hua mual tan ci. Tua mual zawh ciangah hua mual tan ci. Tua mual sang mahmah tan ka tun uh ciangah, bel i lampi pen nang a nai zaw ta in, hih tan hi ta hen ci kei. Aman ah, thu khat gen nop nei. Hua lam gei-ah i om diam, tawmcik i om diam ci. Aw. A lam gei ka pai uh leh nang khuk din dingin ken thu ngen ding ci. Kei pen tua sang sia sem pan khuk din, a khut ka lutung ngai. Topa Pasian in na lawmte sang sathau tam hong ning zaw hi, hong ci kiukiu hi. Tuni dongah tua ma nei. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ka lai tua ni in ah, tua Pasian mi na pua kei leng bang a tua, bang a suak tam maw? A yang tua ka puak pen awlmawh, mawtaw ngak a mawtaw pai lo kha ding, lunghimawh a ding ka muh ciang, ka na puak zenzen pen kei hampha kisa lua, Tuni tan a, aman zong tuni tan a gen mawh in nei hi. Maw, ute naute, Pasian mite huhkhak manpha lua hi. Na lawmte sangin sathau tam hong nilh zaw hi. A dang gen beh zong nei kei. Tua pen, tua ka nuntakna ka et kikkik ciang, kikim citciat Pasian hehpihna tamtang mahmah kei. Tua pen, tua pa ka huh man bek hi loin, Pasian hehpihna hi maw. Ka hoih man ka cihna hi lo. Pasian min tawh i gamtatna en kik le uh cin, aw, Topa, tua ka cih kha, tua banga ka na om kha, i kisik ni zong tam mahmah e. Mi khenkhat na huh peuh leng hoih ding hi a, bang hang na huh lo ka hi a i cih bang ka laisai. Kivut thei leng bang kivut nuam phial hang e mate. Ai kei le khet bu bangin kikhen thei hi leng kikhen keuhkeuh nuam. Tua bang hun om e. Bang hang hiam cih leh Pasian mi huhtak i muh khawng, Pasian tawh kikhawl mite khawng, tuni-in ah ute naute, tua bangte, tuate tawh ka kikholh manin ci a tawpna, a neih lian penpen, vantungah zong kua nei ka hiam ci ei ve man. Leitungah zong kua nei ka hiam. Tua i labu ah, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, midangte kiang na ban bangmah kei hong khen kei in, cih la a tawp nading lamah, vantungah nang cih loh zong kua nei ka hia, thangvanah nang lo cih pen. Tua la phuak pen Fanny Crosby in hih Late nambat 73na siksana phuak hi. Ute naute, tuni-in ah vantung nangawn ah Pasian om kei leh mi siangtho tampite in vantung a ut lo ei ve. Billy Graham pen in ah, Billy Graham pen British te thugen minthang hi in ah, mi khat in ah bang gen hiam cih leh, Billy Graham a zenzen in ah hell sung tung leh bang na suak ding hiam ci ve. Aman ah a dawnna pen ah, kei pen ka nuntakna Topa phat un cici ka hih ciangin, hell sung tung leng zong Topa phat un va cici dingin ah, dawimangpa'n dongkhol hong sa lo dingin, vantung ah hong transfer to ding hi ci. Maw. Topa phat un a cici mi, maw, Pasian a phatphat mi. Tuni-in ute naute, na neih lian pen bang ahi? Singapore khawngah inn nei leng bel ka neih lian pen inn hi kici ding hi. A sia hi kei e cih ding mah hi. Gam lian mahmah hi. Ahi hangin i neih lian penpen Jehovah Pasian. Tua hangin ka zawhna, Late nambat 90na, Topa, mualte a kibawl ma, leitung a pian ma nangawnin, a khang a khanga ka tenna uh nang na hi. Mihing nong bawl ma nangawnin hong teng khin hi ung a ci ei ve tua pen. Tenna tak Pasian hi teh, neih tak Pasian hi teh, nang cih loh vantungah, nang cih loh hih leitungah kua dang nei ka hiam? Tua hangin i nuntakna bangin hong lenkip ding hiam? Biakna, Pasian biakna, Pasian mite tawh kikholhna, Pasian mahmah a lian pena neihna in ah hong lenkip ding hi. Tuni-in buaina na neih leh zong Topa bia in. Pasian mite tawh kikhawlin Topa bia in. Tua mah bangin na neih lian pen Topa Pasian hisak in. Topa Pasian in ama thu tuni tak lamah i gen, ei a dingin nuntakpih siksan hoih hong lenkip thumal thute hong suaksak ta hen. Thungetna nei ning. Na thu hangin Topa lungdam ung. A kipuk dektak ka om uh leh na thu mah tawh hong phong kik ta in. A tal dektak ka om uh leh zong na thu mah in Topa hong kipsak ta in. Na hehpihna tawh Asaph in ah, leitung vantung a et ciangin nang cih loh neihtak, nei dinga kilawm khat zong mu loin, nang mahmah a neih lian pen a suahsak mah bang Topa Pasian, nang hong nei mimalte hong hisak ta in. Nang hong nei innkuante hong hisak in. Nang hong nei minamte hong suaksak ta in. Na hehpihna tuni a ding kicing hong phah in. Lungdam hong ko in, ka Honpa uh Jesu minin na kiang kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Hun Topa, Topa. Tuni in ahih leh ei bek a puk dekdek le